qué horror. Quería hacer una reflexión. Oye, debemos gastar 3.500 millones de dólares en jets súper sofisticados cuando estamos viendo que la guerra en el Golfo hoy en día es drones, que son muy baratos, y misiles. O sea, en verdad vale la pena, no estamos con el esquema mental de una guerra del siglo XX, cuando las guerras del siglo XXI son completamente distintas. Gastar tanta plata ahí, ¿no le llama a ustedes la atención? ¿No deberíamos tal vez reformular? No sé, yo no soy experto en defensa, pero les digo que me llama la atención que la guerra moderna hoy día es completamente distinta.